Maka Saidina Umar geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, meunurot droeneuh kalon, boh ka ilôn nyoe kiban?" Nyan Saidina Umar meunan geutanyong, tanyoe hana payah meutatanyong pih. Saidina Umar teuka meunan peurtanyaan, itanyoe sampai beurangkajan han hi Saidina Umar. Hana peue tak uma-uma droe teuh. Na uma meulasah blang, uma blang lancang, ha? Ha, uma lancang. Ha, nyang Saidina Umar, tanyoe nan tu Umar, akai teutan. Han saban. Ha, di Saidina Umar geutanyong, beuhe geutanyong bak Rasulullah. Meunurot droeneuh kalon, ya Rasulullah, lôn na hi ka ureuëng meuiman nyang beutôi? Neupeugah lé Rasulullah, "Wahai Umar, 'etna droeneuh neucinta keu Allah, 'etna neucinta keu lôn." Geujaweueb lé Saidina Umar, "Ya Rasulullah, peue nyang na bak lôn akan lôn jok keupada Allah, dan peue nyang Allah Taala peusinggah bak lôn akan lôn jok keu droeneuh, ya Rasulullah, keucuali nyawöng lôn. Nyan nyang hana kutu'oh jok. Meunyoe jeuet lôn jok nyawöng, ya Rasulullah, nyawöng-nyawöng lôn lôn bi keu droeneuh. Tapi hana lôn tu'oh jok." Neujaweueb lé Rasulullah, "Hana iman gata." Nyan keu Saidina Umar geukheun. "Hana iman gata, wahai Umar." Geuklik Saidina Umar, mirah mata geuh, geuranggong ubé raya. Geupeugah lé Saidina Umar, "Peue nyang na bak lôn, ya Rasulullah, siap lôn jok keu droeneuh, nyang hana lôn tu'oh jok lom nyawöng lôn." Hana iman gata, bah. Mai tanyoe teutem meumaté-maté ngon Rasulullah. Teukeudi geupeugah Nabi, ha, pulan-pulan, pulen-pulen. Teutem deh. Na saja buet. Hom, pike-pike lé. Taeu lé biya kiban teutem ju barangkaho. Meunyoe jeuet keu musibah pun teutem. Sihat ék ngu. Nyan contoh tapeugah. Rasulullah phon pekerjaan nyang neulakukan nyang geukheun seumeujid Quba. Na tadeungoe-deungoe lam seujarah seumeujid Quba. Seumeujid Quba nyan seumeujid nyang neubangun lé Rasulullah. Nyan droe geuh Nabi keureuja. Droe neupimpin, neukeureuja uroe-uroe malam sampai lheueh seumeujid nyan. Peue nyang na geupeulaku, hana geujak mutang. Nyang peunteng seumeujid beulheueh. Di neupeugah lé Rasulullah, "Soe nyang cinta keu lôn, soe nyang cinta keu Allah, cinta keu lôn. Soe nyang cinta keu lôn, nyoe nyang geucintai lé Allah. Ngat tangieng dubna cinta gata keu Allah. Meunyoe hana trok bak até cinta keu Allah, bék peugah-peugah, asoe nuraka wailun singoh." Ié ureuëng putra nyang na geupeuteubiet geujak peugöt. Meuseue droeneuh. Mantong na Rasulullah. Mantong na Nabi nyoe. Geubeudôh Nabi geujak keunoe u lancang raya. Geupeugah Nabi, "Nyoe seumeujid nyoe beulheueh. Lôn bi watée 3 minggu, ataupun lôn bi watée sibuleuen. Meunyoe hana, kujok bak Malik Mawöt mandum." Nyan pat tadong. Ha, teupat dah. Hana péng Rasulullah, kiban cara tapeuleueh, peubloe rumoh. Seumeujid mandum. Endep. Hana jan kah? Hana jan teuh. Tutoe sagai teuh. Babah teuh sagai. Ureuëng gasien hanjeuet deuk, aneuëk yatim hanjeuet susah. Nyan amanah Rasulullah. I Nabi geujak meuseuleuah ureuëng gasien ngon aneuëk yatim geumeururu darah. Saidina Umar geuh ka ék geupeubuet lagée nyan, tapi nyawöng hana geudong bi. Geujaweueb lé Rasulullah, "Hana iman gata." Dudoe peue geujaweueb Saidina Umar, "Mulai uroe nyoe ya Rasulullah, nyawöng lôn hak droen." Meunyoe lagée nyan neupeugah Rasulullah, "Mulai uroe nyoe nyawöng lôn hak droen." "Al-an mu'minan," geupeugah Rasulullah. "Nyoe mulai uroe nyoe droen ka sempurna iman." Maka jih Saidina Umar dalam sejarah nyan lheueh neupeugah haba nyan, pat nyang na peperangan Saidina Umar neujak. Saidina Umar sabe-sabe neudong keu Rasulullah. Andai kata ipeue aneuëk panah, beumeuninggai gobnyan ilée. إن الله وملائكته يصلون.